Seramai 1.000 orang tentara muslimin yang dipimpin oleh Rasulullah. Tetapi 300 orang berpaling kadang setelah dihasut oleh Abdullah bin Ubay. Manakala tentara Quraisy berjumlah 3.000 orang yang diketuai oleh Abu Sufyan al-Harith. Di mana Allah Subhanahu wa taala surah As-Saff ayat 4. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi shaffa. Maksudnya, sungguhnya Allah mencintai orang berperang di jalannya dalam barisan yang teratur. Beriman kepada Rasul merupakan beriman yang kedua. Sambutan man Rasul yang menjadi agenda dalam tahunan negara ada kecintaan kita kepada baginda. Kawan-kawan, mengapakah khususnya peperangan Uhud di hati kaum Quraisy saat menelan dendam membara kerana Badar. Mereka kalah kecewa. Tambahan pula laluan pertahanan bukan lagi hak mereka, malah penduduk Madinah menguasainya. Faktor tersebut mendorong kaum Quraisy merancang untuk melakukan serangan balas kepada kaum muslimin. Sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu Maksudnya, orang yang paling dibenci Allah bila orang yang menaruh dendam kesumat. Hadis riwayat Muslim. Keseimbangan keluarga 4 beranak di Bayan Baru karena dendam memperpisahkan kita. Oleh itu, jauhilah sifat dendam dalam kehidupan. Kawan-kawan, bulat air yang membentuk bulat manusia kerana memakan. Strategi dirancang penuh bijaksana, berkumpulan buka sayap kiri kanan menyerang berbisa bulan pemana benteng utama kepada kemana sebelum pesan tetap di puncak walau apa keadaan. Tugas ketempiaran membunga kemenangan, meninggalkan bukit mendapatkan antara pasan. Firman Allah Subhanahu wa taala surah Al-Anfal ayat 45. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau tengok bina tu macam rendah kan? Ya. Punya tinggi begini. Ya, dah nampak, dah terlindung. Gambar pun budak-budak. Mungkin. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu memerangi pasukan musuh, maka takkanlah hati kamu. Perancangan Nabi penting untuk menentang kejayaan. Mapa 21 merupakan perancangan bagi meningkatkan kualiti pendidikan. Kawan-kawan, melihat tentera muslimin lekar merapasan perang, tentera Quraisy kembali menyerang. Terkejut dengan serangan tersebut, tersebar pula fitnah kata Rasulullah. Tentera Islam menjadi hara, disangka mana kecundang rupanya. Luka parah mengundang duka, 70 syahid menambah sengsara.
telah diterima penuh reda. Firman Allah Subhanahu wa taala surah Al-Imran ayat 166. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله. Maksudnya, dan apa yang menimpa kamu pada hari ketemunya dua pasukan, maka kalah itu adalah dengan izin Allah. Saat dilakukan kita, tetapkanlah rakyat Turki kepada Perdana Menteri. Mereka berjaya menggagal para pasar kuasa. Ya kawan-kawan, demikianlah kisah perang Uhud. Meskipun tentera Islam mengalami kekalahan, namun peperangan tersebut dapat menguji keimanan. Ayolah kita ambil pengajaran, mantap kalimat, tingkatkan amalan. Tugaan untukku penuh kesabaran. Matlamat kita surga idaman. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Belum masak kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekalung budi buat pengacara majlis, barisan hakim yang lagi bijaksana, guru-guru dan rakan semua. Ibu, bergenang air mataku, terbayang wajahmu yang redup sayu. Kudusnya kasih yang engkau hamparkan bagai laut tak bertepian. Pengorbanan seorang ibu, itulah tajuk cerita saya pada hari ini. Kawan-kawan mesti pernah dengar kisah Ummu Musa. Ada banyak ulama yang berbeza pendapat tentang nama sebenar Ummu Musa. Namun, yang sering disebut-sebut namanya sebagai Yakub dilahirkan dan dibesarkan di Mesir. Dikatakan dia berasal dari nasab yang baik, mulia, serta budi pekerti. Beliau berkawin dengan Imran bin Qahat bin Nawi bin Yaqub alaihissalam. Hadirin yang dirahmati Allah, Nabi Musa dilahirkan di zaman pemerintahan Fir'aun. Fir'aun merupakan seorang raja yang zalim, takabur, dan bahkan mengakui dirinya sebagai Tuhan. Pada suatu hari, Fir'aun bermimpi akan datangnya seorang laki-laki dari Bani Israel yang akan menjatuhkan kekuasaannya. Lalu, Fir'aun memerintahkan seluruh tenteranya untuk memeriksa setiap rumah dan membunuh bayi laki-laki dari Bani Israel. Mendengar berita itu, segeralah Ummu Musa gagal berpikir dengan baik. Naluri kebuannya meronta-ronta menginginkan keselamatan anaknya. Emosi bimbang menguasai hatinya. Akan selamat ke bayi ini dari tangan kotor Fir'aun dan bala tenteranya? Tatkala kebuntuan ini sudah di luar kemampuan seorang manusia biasa, tibalah masanya Tuhan menunjukkan jalan sebenar. Seperti dalam surah Al-Qasas ayat 28. Yang bermaksud, maka kami mengilhamkan Ummu Musa, susunkanlah baginda. Dalam pada itu, jika kaum merasa takut akan bahaya mengenainya, maka masukkanlah baginda ke dalam sebuah peti dan hanyutkanlah ke laut. Sesudah itu, janganlah kaum merasa bimbang dan berduka cita. Sesungguhnya kami akan mengembalikannya kepadamu dan melantiknya menjadi salah seorang rasul kami. Mendengar berita itu, segeralah Ummu Musa menyusukan bayinya, lalu dihanyutkan ke laut dengan iringan doa. Ya Allah, aku serahkan keselamatan anakku di bawah perlindunganmu. Sehinggalah akhirnya
bayi itu ditemukan oleh dayang-dayang Asyah, istri Firaun. Tatkala Asyah melihat bayi itu, maka muncullah rasa kasih sayang dari dalam hatinya. Lalu bayi itu dinamakan Musa. Musa bermaksud pohon dan air. Ketika Firaun melihat istrinya membawa seorang bayi, tidak teragak-agak, dia menghunuskan pedangnya untuk membunuh Musa. Asyah berkata, "Janganlah kubunuh bayi ini. Aku ingin menjadikannya anak sendiri karena aku tidak mempunyai anak." Ketika mendengar kata-kata Asyah, Firaun tidak sama hati untuk membunuh bayi itu. Lalu Asyah mencari pembantu. Namun tidak seorang pun pembantu yang dapat mendiamkan Musa. Sehinggalah akhirnya ibu Musa datang sendiri untuk mengasuh dan membesarkan Nabi Musa sendiri di istana Firaun. Benarlah firman Allah dalam surah Al-Qasas ayat 13. Maka kami akan mengembalikan Musa kepada ibunya supaya senang hatinya dan tidak berduka cita. Dan supaya ia mengetahui bahwa janji Allah itu adalah benar. Namun kebanyakan manusia tidak mengetahuinya. Hadirin rahmati Allah, begitulah kasih sayang seorang ibu kepada anaknya. Demi keselamatan anaknya, sanggup dilepaskannya walau hati sangat menderita. Seterusnya, kita dapat simpulkan bahwa seorang yang percaya kepada Allah, seperti dalam surah At-Ta'ah, ayat 37. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walaqad manna 'alaika maratan ukhra. Dan sesungguhnya kami telah memberikan nikmat kepadamu pada kesempatan lainnya. Kasihanilah Tuhan ibu yang telah melahirkan diriku, bagaikan kasih sewaktu kecilku. Semoga bahagia ibu di dunia dan di akhirat sana. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pengacara majelis, panel hakim, penjaga masa, serta hadirin sekalian. Saya Nur Atifat binti Muhammad Hadi ingin menyampaikan sebuah cerita. Pergi ke pasar naik kereta, sampai-sampai beli labu. Kisah Musa tajuk cerita, kisah pengorbanan seorang ibu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Nabi Musa dilahirkan ketika Mesir diperintahkan oleh Raja Firaun yang sangat zalim. Pada zaman tersebut, semua anak lelaki yang lahir di dunia akan dibunuh. Firaun mempercayai ramalan ahli nujum yang kononnya seorang anak lelaki bakal menghancurkan kerajaannya. Kisah ini dijelaskan dalam Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yuzabihu abnahum wa yastahyi nisa'ahum. Maksudnya, mereka menyembelih anak lelaki dan membiarkan hidup anak perempuan mereka. Surah Al-Qasas ayat 4. Daripada peristiwa tersebut, kita sebagai manusia janganlah membeza-bezakan antara anak lelaki dan perempuan. Setiap kanak-kanak yang dilahirkan ibarat selai ikan putih dan ibu bapa yang mencerahkannya. Baji bukan sembarang baji besi Puan Dahlia. Bayi bukan sembarang bayi, bakal menjadi Rasul yang mulia. Hadirin sekalian, siapakah Ibu Musa? Nama diberi Yukabat, ayahnya pula Imran, yang merupakan keturunan Nabi Yakub.
Dalam keadaan bersembunyi, Nabi Musa dilahirkan. Yukabat tidak menyangka yang dia melahirkan seorang anak lelaki. Andai ada yang tahu dia melahirkan seorang anak lelaki, sudah pasti anaknya akan dibunuh hidup-hidup. Ketika usia Nabi Musa mencapai 3 bulan, ayahnya sedih dan khawatir akan Nabi Musa. Allah mengirimkan ayahnya untuk menghanyutkan Nabi Musa di Sungai Nil. Setelah dimasukkan ke dalam sebuah peti besi demi keselamatan Nabi Musa dengan iringan doa. Ya Allah, aku serahkanlah keselamatan anakku ini di bawah perlindunganmu. Akhirnya, peti besi itu dijumpai tersangkut di celah sepohon pokok oleh dayang-dayang Asia, istri Fir'aun. Lalu mereka membuka peti besi tersebut. Tatkala Asia melihat bayi kecil yang sangat comel itu, timbul rasa kasih dalam hatinya. Lalu anak itu diambil dan digendongnya. Bayi kecil itu diberi nama Musa, bermaksud pohon dan air. Siapa sangka bahwa yang diramalkan menghancurkan kerajaan Raja Fir'aun telah menjadi anak angkatnya. Kawan-kawan, mendengar kisah ibu Nabi Musa, kita akan belajar sesuatu. Tiada ibu yang tidak sayang dengan anaknya. Namun, memegang janji Allah bahwa anak tadi akan menjadi seorang rasul dan kembali padanya, maka pengorbanan menjadi gantinya. Masih adakah ibu, gelaran ibu untuk ibu yang mengorbankan keselamatan anaknya? Pengorbanan seorang ibu tunggal demi membesarkan anaknya, walaupun menghidapi penyakit kanser, tetap berusaha menjaga dan membesarkan anak-anaknya. Kaulah ibuku, cinta hatiku, terima kasihku takkan pernah terhenti. Kau bagai matahari yang selalu bersinar, sinari hidupku dengan kehangatanmu. Oleh itu, hormatilah dan sayangilah ibu kita, karena tanpa ibu kita tidak akan lahir di dunia ini. Tanpa ibu siapalah kita? Dan tanpa ibu surga belum tentu diberikan kepada kita. Ayo kawan-kawan, kita bacakan doa ibu bapak. Allahumma firli zunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira kama rabbayani shaghira. Cerita di bawah berakhir di sini. Semoga menjadi iktibar dan tauladan. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pentas yang terang benderang, hamba datang mendendang cerita. Kisah Quran bukan dongeng, menjadi pedoman hidup kita. Terima kasih kepada pengacara majlis, barisan para hakim yang arif lagi bijaksana, penjaga masa yang setia menjaga detiknya dan seterusnya. Sidang pendengar sekalian, kawan-kawan mau dengar cerita? Saya ada sebuah cerita, kisah tembok tinggi tajuk diberi, terbina dari lemburan besi. Sudah berabad jumpa devolusi oleh Ya'juj dan Ma'juj, makhluk misteri. Sidang pendengar yang budiman, bagaimanakah kisah ini bermula? Allah berfirman di dalam surah Al-Kahfi ayat 84.
Inna makanna lahu fil ard wa atainahu min kulli syai'in sababa. Maksudnya, sesungguhnya kami telah memberikan kepadanya kekuasaan memerintah di bumi dan kami beri kepadanya jalan bagi menjayakan tiap-tiap sesuatu yang diperlukannya. Tahukah kawan-kawan siapakah yang dimaksudkan oleh Allah di dalam ayat ini? Kehebatan Zulkarnain dalam berdakwah, jadi tauladan serta ikutan baginda berdakwah, menyeru umat, mengajak mereka membuat kebaikan. Raja Zulkarnain dikurniakan oleh Allah kepintaran dalam berbagai ilmu pengetahuan seperti ilmu perang dan ilmu politik. Beliau juga digelar Zulkarnain kerana mempunyai dua tanduk yang bermaksud menguasai timur dan barat. Negara kita juga dipimpin oleh seorang raja agung lagi berdaulat yang sentiasa menegakkan hukum Allah dengan menjadikan agama Islam sebagai agama rasmi di Malaysia. Kawan-kawan, boleh saya nyanyi sikit? Dari darat sampailah ke pergunungan, akhirnya bertemu Ya'juj dan Ma'juj. Bangsa yang durjana sangatlah kejam, merosak alam tanpa belas ihsan. Zulkarnain akhirnya tiba di dua pergunungan sehingga bertemu satu bangsa. Bangsa ini hidup dalam ketakutan kerana negeri mereka sangat berdekatan dengan bangsa Ya'juj dan Ma'juj yang kejam. Di dalam surah Al-Kahfi ayat 84 Allah berfirman, Qalu ya Zulkarnain inna Ya'juj Ma'juj mufsiduna fil ard fahal naj'alu laka khurjan ala ittaj'ala bainana wa bainahum sadda. Maksudnya, mereka berkata, wahai Zulkarnain, sesungguhnya bangsa Ya'juj dan Ma'juj akan sentiasa melakukan kerosakan di bumi. Maka, bolehkah kami membayar kepadamu supaya engkau membina dinding di antara kami dengan mereka? Mendengar permohonan itu, Zulkarnain menjawab, saya tidak mengharapkan upah dari kalian kerana nikmat dan pemberian Tuhanku lebih berharga. Saya hanya meminta seorang pekerja yang mahir dan alat-alatnya yaitu besi, tembaga, arang batu, dan kayu. Dalil ini menunjukkan bahawa Allah Subhanahu wa taala memberikan kuasa dan hikmah kepada Zulkarnain untuk melindungi manusia daripada kezaliman dan kerosakan. Dalam konteks isu semasa, kita boleh mengaitkan dengan usaha-usaha melindungi masyarakat daripada ancaman-ancaman global seperti konflik bersenjata, perubahan iklim, dan wabak penyakit. Sebagai contoh kerjasama antara bangsa dalam menangani perubahan iklim, kita boleh menganggapnya sebagai tembok yang kita bina bersama untuk melindungi bumi dan manusia daripada bencana alam. Kawan-kawan, besi dilebur setinggi gunung, disaluti dengan tembaga mendidih, dikelilingi api marak menjulang, tembok dibina tersergam kuat. Setelah selesai pembinaan tembok itu, Allah berfirman di dalam surah Al-Kahfi ayat 98. Qala hadza rahmatun min rabbi fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqqan. Maksudnya, Zulkarnain berkata, ini adalah rahmat dari Tuhanku. Apabila sudah datang janji Tuhanku, Dia akan menjadikannya hancur dulu. Dan janji Tuhanku itu adalah benar. Telah kita diberitakan akan tibanya hari kedatangan, musibah melanda semesta alam, tiada siapa yang dapat menghalang.
Dalil ini menunjukkan bahwa kekuatan Allah Subhanahu wa taala tidak dapat dihalang. Tanda-tanda kiamat akan muncul tidak lama lagi. Sehingga tiba saatnya tembok itu akan runtuh jua. Ya'juj dan Ma'juj akan meluruh keluar seperti air bah yang melimpah. Bersediakah kita kawan-kawan? Hadirin sekalian, keberadaan tembok ini masih menjadi perdebatan antara ilmuwan dan sejarawan dunia. Namun, ciri-ciri makhluk perusak ini sepertinya sedang terpampang pada layar realiti hari ini. Negara Palestin tidak henti-henti dibantai oleh rejim Zionis. Kemusnahannya tidak terjangkau di akal fikiran. Tampaknya persis seperti makhluknya. Persoalannya, apakah tembok itu masih utuh atau sudah mulai mengeluarkan isinya sedikit demi sedikit? Takut tak kawan-kawan? Usah gentar, mari kita bersama-sama meneladani Zulkarnain, pemimpin agung, keimanan tidak pernah luntur, teguh menyebar dakwah, tetap tegar walau sampai ke ujung dunia. Pergi ke masjid pakai kopiah, kopiah dipakai berwarna coklat. Semoga acara menjadi berkah untuk lantera di alam akhirat. Saya Muhammad Uwais undur diri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar hadirin semua? Alhamdulillah. Yang dihormati Tuan Kursi Majelis, barisan panel hakim yang arif lagi bijaksana. Seterusnya, para hadirin yang dirahmati oleh Allah sekalian. Mari dengarkan kisah Korun. Kekayaannya membinasakan. Tajuk di bawah. Semoga mendapat banyak pengajaran. Jadi teladan kita bersama. Kawan-kawan tahu siapa itu Korun? Tidak tahu. Mari dengar cerita saya. Korun bin Syar'ira sepupu Nabi Musa alaihissalam, seorang yang miskin dan mempunyai ramai anak. Namun, beliau seorang yang berhati mulia dan suka membantu orang fakir miskin. Dia memohon supaya Nabi Musa mendoakan agar diberi kekayaan. Permintaan tersebut dimakbulkan oleh Allah. Firman Allah dalam surah Al-Qasas ayat 76. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwah. Maksudnya, kami telah menganugerahkan kepadanya harta yang kuncinya sungguh berat dipikul oleh sejumlah orang yang kuat. Subhanallah, anak kunci gedung-gedungnya sahaja terpaksa dipikul oleh sejumlah lelaki yang gagah. Hadirin sekalian, Korun asalnya ahli ibadah, taatkan Allah sepanjang masa, diuji dengan hidup yang mewah hingga lupakan asal dirinya. Korun semakin angkuh seraya berkata seperti firman Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qala innama utituhu ala ilmin indi. Maksudnya, sesungguhnya aku diberikan harta itu karena ilmu yang ada padaku. Surah Al-Qasas ayat 78. Korun semakin tamak tanpa menyadari Allah sedang mengujinya. Hadirin sekalian, mereka yang tamak selalu menginginkan lebih banyak dalam apa aja perkara.
tanpa memperhatikan cara yang ditempuh haram atau tidak. Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Takasur ayat 1 dan 2 telah mengingatkan kita tentang sifat tamak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Artinya, bermegah-megahan telah melalaikan kamu sampai kamu masuk ke dalam kubur. Kekayaan korun menimpa Herua, hidupnya kini sangatlah mewah, penuh harta karang khazanah, namun sayang berpaling tada. Hadirin sekalian, korun kini semakin menjadi ingkar, nasihat semua orang tidak dipedulikan. Allah telah memerintahkan Nabi Musa agar meminta zakat daripada korun. Firman Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 110. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa aqimus salat wa atuz zakat. Maksudnya, dan dirikanlah solat dan tunaikanlah zakat. Hadirin sekalian, setelah korun menghitung jumlah zakatnya, ternyata jumlahnya sangat banyak. Hatinya merasa sayang untuk mengeluarkan zakat. Namun, Nabi Musa tetap memaksa korun untuk mengeluarkan zakat. Sehinggalah terjadi perdebatan yang hebat antara Nabi Musa dan korun. Perjanjiannya, sekiranya Nabi Musa dapat mengalahkan korun, maka dia akan memenuhi permintaan Nabi Musa. Dan hasil perdebatan hebat itu, korun pun kalah. Kawan-kawan, setinggi dan sifat manapun kita, janganlah kita awal